Poila wo joto no phai kaham. Akhe phai di tini yo chung Isor ni kauthai kthar uchih ha khnalai phi na. Chung tini yo Isor ni kauthai kthar khna yag naima khe, Mathai soimo bsung 16 ni mtang tang 24. Kaumkhrouh wo soi yagmo khe, Isor bai sompoti. Phai di akhe chung khnalai na. Keha pho bagra knoi ni sleing le ongmai ya. Bung je keha no khe naisleh nai, akhe keha nobu ham yag nai. Akhe bung keha nobu bkha rikuh nai, tre keha nobu gona khe ya ong nai. Nrao Isor bai sompoti knoinoi ni sleing le ongmai ya. Bo sastro kthar poremo ni deing yo chung joto ni sahka wo Isor se kta khe ye srabo ri ni.